Ya, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Lingga Julu. Sentabi agak gelap, sebabna dua wari enda memang cuaca la ka mendukung, sendah mate lampu ka kita me bage, sentabi. Jadi sibenaken me renungenta, kekelengen ni Tuhan, sope langa sibenaken begiken kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan Dibata, igejapken kami keleng ate Tuhan nandangi kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda ate kami megiken kerna katandu. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap KesahNdu si Badia si ngarak-ngarak kami. Enda pertoton kami reh kami mindo erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda kita bengket ku bas Minggu tanggal 14 Juni, e mekap Minggu UM. Invokasio ngatakenca, "Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sabap i bas Kam nari kap rehna keselamaten Tuhan." Ogenta ibuat i bas kitab Amos 5 ayat 6 seh 14. Bagenda kata Dibata, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si nggurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen dampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan, kalak si mbisa ikernepkenNa. Benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil tuhu-tuhu itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajakkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh jenda, e maka khotbahta i bas Matius 12 ayat 15 seh 21, enda pe iogeken kami man banta, mari radu ras kita ngogekenca. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten, jenari ipersingetina gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna. Lampu si milep-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen. Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda e me kap persuruhen pilihen Dibata. Ya, jadi tentuna selaku kalak si erkiniteken, selaku imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata nina i bas 1 Petrus 2 ayat 9, tentuna e berlaku man banta. Aku, kam, bangsa si kerajangen Dibata, orang-orang pilihan nina kin. Me bage, orang-orang pilihan. Jadi, ula kita membatasi diri maka persuruhen Dibata e hanya serayan-serayan Tuhan. Hanya orang-orang yang ditangkuhkan bagem kira-kira, lang. Tapi kam kerina adalah bangsa sekerajangen Tuhan. Jadi berkaitan ras tema kita persuruhen pilihen Dibata, tentuna ikut kita jadi persuruhen Dibata e. Ise si isuruh Dibata? Aku. Jawabenna ya. Ise si isuruh Dibata? Aku. Ise persuruhen Dibata e? Aku. Nah, dibandingken i bas invokasiota bage pe bahan ogenta ndai, Nabi Juna ras Nabi Amos, tentuna dua nabi-nabi enda memiliki proses yang cukup menarik i bas perdalanen kegeluhenna selaku persuruhen Dibata. Menarik apa yang dialami oleh Nabi Juna, bage pe Nabi Amos. Ia duana la sijumpan enda, tidak bersamaan dalam rentang waktu yang berbeda dan memiliki respon si berbeda ketika Tuhan nuruh ia. Adi Nabi Juna ketika isuruh Dibata ia ku Niniwe, segelah bangsa Niniwe banci berubah, banci bertobat, apa yang dia lakukan adalah melarikan diri ke Tarsus. Me bage. Walaupun di tengah jalan, i bas kapalna, ia kembali ditangkap Tuhan dengan berbagai cara, seh makana ia pe bertobat dan kembali melakukan apa yang disuruh oleh Tuhan Yesus. Bage, suruh Dibata. Dan hasilnya adalah bangsa Niniwe bertobat. Dan Nabi Juna muji Tuhan i bas invokasiota. Nabi Amos, ia isuruh Dibata guna mpersingeti bangsa Israel, i ja i bas paksa e pe kegeluhen bangsa Israel erbahanca pusuh Dibata seh kal sakitna. Engkai tetap nge terjadi peribadahen, tetap terjadi penembahen man Dibata, tetapi pola hidup, moral masyarakat paksa si e tuhu-tuhu memprihatinkan. Kai nina ndai i bas kitab Amos? Ternyata labo lit keadilen i je. Ternyata banyak terjadi geduk-geduk. Si bujur, si pentar jadi geduk. Kebenaren pe lanai lit. E makana segat atena si mandang ia. Ikataken kalak si nuriken si tuhu-tuhu, segat atena. Janah kai pe si lakokenna, dia ngelakoken duit, ngalo duit sisip, iolang-olangina kalak bujur ndatken pengadilen ras si debanna. Jadi kita bisa melihat bahwa konteks kehidupan pada saat itu tuhu-tuhu duit punya kuasa, orang-orang yang berduit mempunyai kuasa, seh makana amin pe ikataken si tuhuna banci igedukken. Si pinter e pe banci geduk, bagem kira-kira situasi paksa si. E makana isuruh Dibata Nabi Amos guna mpersingeti uga kin bobrokna, seh makana banci mulihken bangsa e ku Dibata saja. Ya, dahin nabi memang mempersingeti. Dahin persuruhen Dibata e mungkin-mungkin mabai i sekelewetna e rate segat nandangi persuruhen Dibata e, sebab engkai mandangi. Kai si ipandangi e tentuna hal-hal yang tidak sesuai ras kata Dibata. E si isingetken, e si ipandangi. Tapi banyak orang tidak suka. Ula kari akapndu maka kata Dibata e, si mejile e, si benar e, ngena kel ate kalak kerina, lang. Setiap masa menunjukkan bahwa dalam perjalanannya, tidak semua orang suka dengan kebenaran. Tidak semua orang suka dengan keadilan. Ketika keadilan itu merugikan dirinya, keadilan tidak disukai. Ketika kebenaran itu merugikan dirinya, kebenaran itu tidak disukai. Dan itulah tantangan si harus ihadapi persuruhen Dibata. Bage, tantangan yang harus dihadapi. Tapi boleh jadi Nabi Amos tetap megenggeng, tetap pang ia nuriken kai si isuruh Dibata guna ipesehna. Persuruhen pilihen Dibata, kekelengen ni Tuhan, senina dingen turang, nande bapa. I bas proses kegeluhenta, bagaimana persuruhen Dibata enda enggo sidalankenkah i bas kegeluhenta? Atau kita mencari zona nyaman kita, atena kal ku je. Enggo nge ietehna atena ku je. Atau kita cuek bebek, pura-pura tidak tahu dengan apa yang terjadi. Atau malah pemikirenta bagi Nabi Juna maka gelahna kernep ia kerina. Morah ka pe ate tadina ia si salah ndai, ndatken kebenaren, e makana bertobat, morah ateta, peturut saja. Me ia kari ngenanamisa ras Dibata. Lit kam. Bagaimana dengan kehidupan kita selaku persuruhen Dibata? Bagaimana? Itu yang menjadi tantangan kita pada saat ini. Nah, patron ntah pe teladan si enggo ibereken nandangi kegeluhenta, tentuna em si jadi khotbahta renungenta i bas Matius 12 ayat 15 seh 21 enda. Yesus adalah teladan hidup si enggo ibereken Dibata guna banci siusih i bas kegeluhenta. IpetandakenNa man bana maka enda me persuruhenKu si enggo ipilih. Tuhan adalah persuruhen Dibata guna manusia, guna banci nehken kebujuren man kerina bangsa. Tapi Dia mempergunakan kelemahlembutan. Aku ayat 19 enda menarik kal kuakap. Tapi labo Ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo Ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenNa. Lampu si milep-ilep la inempetiNa. La Ia erngadi-ngadi seh menang ibahanNa keadilen e. Mungkin apa yang Tuhan kerjakan ini sekian persenna pe sulit kita ikuti, sulit siteladani. Tetapi em perjuangan kita pada saat ini. Orang yang lemah lembut benar-benar ncidahken kekelengen i tengah-tengah kegeluhenna. Yang menjadi motivasi adalah kekelengen. Sebab nangkai, ketika motivasi kita adalah kekelengen, gelahna ula kernep temante, gelahna tetap banci benar temante, tentuna akan ada upaya dari kita. Luar biasa apa yang dikerjakan oleh Tuhan Yesus. Luar biasa teladan yang sudah Dia berikan nandangi kita. Bage. Sekarang persoalannya adalah, apakah kita mau mengikuti teladan yang sudah Dia berikan? Itulah perjuangan kita selaku kalak si isuruh Dibata. Sebab kita e mekap persuruhen pilihen Dibata. Bali kita. Hanya pekerjaan kita sehari-hari si berbeda. Si debanna seri. Pilihen Dibata kap kita. Aku ipilih Dibata, kam pe pilihen Dibata. Ya, sama kita. E makana kekelengen ni Tuhan, tentuna perjuangan kita juga sama. Walaupun tempat kita berbeda, perjuangan kita adalah mengkumandangkan kasih karunia Allah, kebujuren Dibata i tengah-tengah geluhta. Sendah kita ngelakoken kolekte ekstra guna lembaga UM si GBKP enggo tergabung i bas, e makana kita akan mendukung pelayanan-pelayanan i bas organisasi UM, sebab i bas kita sebagai anggota UM, tentuna GBKP pe mendapatkan begitu banyak bantuan i bas organisasinta enda nari. Jadi banci ikataken UM enda dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Mari bersama-sama kita saling menopang pelayanan. E makana tentuna i bas paksa enda pe, ula kam kari lupa erbahan kolekte ekstra, perserapndu kari apai persembahan kolekte mingguta, apai kari guna kolekte ekstra UM-ta. E asa ukurta, asa gegehta lit, asa ukurta meriah, guna ngataken bujur man Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me renungenta i bas paksa enda, mejuah-juah kam kerina, sabar kam, i bas paksana sekali kita akan kembali berjumpa i tengah-tengah rumah pertoton, guna muji Tuhan dengan cara yang berbeda. E makana mulai gundari nari, mari perobahi diri, mari membiasakan sada kebiasaan si mbaru, mencuci tangan, pakai masker, e si jadiken jadi kebiasaan i tengah-tengah kegeluhenta. Gelah banci kari, enggo kari ibuka gerejanta, kita enggo disiplin kerinana. Ya, sehat kam kerina, kekelengen kami, terpuji gelar Tuhan arah geluhta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan Dibata, sebab sada bagin kerna katandu enggo idengkehken kami. Tuhan, ajarindulah kami guna mengingat, maka kami e mekap persuruhen pilihenndu, guna banci kami isuruh-suruhndu Tuhan, seturut dengan kehendak Tuhan, labo seturut dengan kehendak kami. Ajari kami Tuhan, ajari kami. Bereken kami kesahndu si badia, segelah ieteh kami maka kami enda suruh-suruhen Tuhan i tengah-tengah geluh kami. Enda me pertoton kami Bapa, reh kami mindo erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina.